Okay, maliɛn. Cɛ yɛ ner kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t mi jiɛn kä. Inshallah bɛ cop kä yɛn diaal. Kɛ nhiam dee thiecni yɛ mi dɔ̱ŋ liŋ in jɔwdä. Dee yɛn a typing wä mi liŋ in jɔwdä yɔ. Dee yɛn a loc kɔ bä kulɛ wä wä. Thank you. Mi liŋ in jɔwdä. Kua jɛ loc piny guamɛ. Kɔ bä kulɛ wä wä kä topic da. Let me see you guys typing. Thank you, thank you. Kɛ nhiam bä lar ner. Ner yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn tin ci ben kɛ live video wanɛ mɛ. Mɛ rɛwdɛ. Bä la ni yɛ ciötdä, jɛn ciötdä ni Bravo Kiss. Cia jɛ nɛn kɛ ni̱ni da̱ŋ rɛw kɛ ni̱ni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä. Cia jɛ nɛn kä social media. Kɔ Bravo Kiss ram mi dɔ̱ŋ ci wi̱cdɛ ka̱c duɔ̱ɔ̱r. Ɛn walɛ cä ben kɔ bɛ lat mɛn ci tuɔɔk. Mɛn ci tuɔɔk jɛ mɛn. Okay, thank you. Ɛn cɛ tuɔɔk kɔ ɛn latdä ni movie. Latdä movie dä, movie cualɛ Not All Street Kids. Tin dɔ̱ŋ ci wi̱cdiɛn jiääk. Ci kɛn wi̱cdiɛn jiääk kɛn diaal kɛn street kids. Tha̱a̱ŋdiɛn ci manikiɛn cikɛ li̱w, tha̱a̱ŋdiɛn ci guanikiɛn cikɛ li̱w, ca̱ŋ kɛ kɛ jiääk. Dhorikiɛn te dɔ̱ŋ ti kɛn thi̱n. And now ci kɛn end up ti kɛn kä carɛ. Guic nɛy ti kɔŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cikɛ yɔ̱ŋ. No, kɛn kɛn yɔ̱ŋ. Tëëkɛ rik ti di̱t ti dɔ̱ŋ kap kɛn kɛ kɛ weekend kɛ thilɛ ram luäk. Jɛn kua message ɛmɔ kua jɛ lɛ wä thok kɛ gat mi tɔt mi ca gua̱n kɛnɛ man ca kɛ näk kä bap in thiecni kɛ duel kä kɛ yɛn cieŋa cu kɛn wä kɛ kɔn nuɔri. From there ca kɛ ku näk cua gat ɛmɔ ca ku ba̱ny piny. Ca ku naŋ kä UNMISS. Aman lendɛ mɛmɛ ci ma lendɛ jɛ wä cäŋ jiäk. Cu gat cɛ wä jiɛɛn rɛy UNMISS. Cɛ bi ja̱ raar. Ca guic ni ɣöö jɛn ɛ gat mi ca nhɔk ko mi ciën ɛmɔ mi tɔt. Ba lɛl. Kä ci jɛn ɛndɛ wanɛ mɔ. Ba go̱r ko ba lɛl. Amäni mɔ ɛn gatdä tekɛ street ɔ. Amäni mɔ bɛ tekɛ thɔrbiɛlikɛ. Amäni mɔ bɛ tekɛ dhɔrɛ mɔ. Amäni mɔ bɛ tekɛ ciëndɛ mɔ. Ɛn gatdä tekɛ carɛ mɔ. Ci jɛn ɛn dee guamɔ. Cɛ ɛn guamɔ ko jɛn ca humiliate. Cɛ wä kä carɛ. Lakin jɛn cɛ rɔ wä lätkä. Ɛn gua cɛ rɔ wä lätkä thin ɔni. Banɛ jɛ lip. Mäni mɔ banɛ history. Banɛ jɛ thuk kɛɛl. Kɛ kui̱c mɔ. Tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi bä mat ni diaal tin dɔ̱ŋ ci wiee. Kɛ kui̱ kä dɔ̱ŋ ci Bravo Kiss i̱ cɛ yɔ̱ŋ. Kari ciɛ marɛ ɛn ca ŋa̱c kɛ nhɔk yɛn kɛ nhɔk mi di̱i̱t kari ciɛ marɛ. Ca ŋa̱c i̱ nhɔk yɛn kɛ nhɔk mi ni ɛn cɛr nhɔk kɛ jɛ nhɔk nhɔk yɛn kɛ jɛ. Ni puɔ̱nydɛ cɛr nhɔk kɛ nhɔk nhɔk yɛn kɛ jɛ. Rɛy cieŋ Nyanuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw wala rɛy South Sudan kɛɛliw. Garɛ nɛy te lo̱k mi ci kɛn nɛ dhiec garɛ cikɛ ŋuan lɔ̱ŋ garɛ. Nɛ dhiec bäth mi cikɛ nɛ dhiec. Rɛy nɛni te lo̱k mi cikɛ ŋuan garɛ cikɛ ŋuan lɔ̱ŋ. Cikɛ ŋuan kɛ ŋuan mi di̱i̱t. Amäni mäni kä tɛnɛ ni mi̱th kɛɛl guäl ni tuŋ kɛɛl guäl ni tuŋ wan kɛɛl. Cu kɛn guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi dɔ̱ŋ ci frustrate kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r ɣöö bi ɛn ɛ famous. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r yio̱w kä naath. Wala kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi ciɛ ŋɔ̱ŋ cä cuuc gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ kualɛ go̱r ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱r ɣöö ba attention naath i̱ ba go̱r. No. Gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ dhɔrä. Ti diaal ti kɛ kuakä. Ta̱a̱ kɛ TB guɔmɔ, ta̱a̱ kɛ ŋu, ta̱a̱ kuak ti ŋuan lɔŋ mi cä cuc dee kɛ kuak. Ta̱a̱ kɛ da̱a̱mni, ta̱a̱ ŋu, ta̱a̱ ŋu, mi cä cuc dee kɛ kuak. Cɛn dee bi lɛl i̱ ɣöö bɛ rɔɔdɛ lɛl kä ɣöö dɔ̱ŋ. Ni ram mi ci yɔ̱ŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ ba support. No. Kä mi cä yɔ̱ŋ. Ca dee lath ni jɛ kä social media. Tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ti dee yɔ̱t ikä ala ɛn puɔ̱nydä. Cäŋ jɛ yɔ̱ŋ ciɛ ŋu kɛ yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ ŋu. Ɛn cäŋ jɛ yɔ̱ŋ ciɛ ŋu dee na luɔ̱ŋ kɛ yɔ̱t ikä ath ma ɛn wi̱cdä tëëkɛ ta̱a̱ mi te thi̱n. Kɛ yɔ̱ŋ ɛn tëëkɛ ti la kuɛn rɔ̱diɛn tɛk dek wi̱i̱ ran. Ma dee ran yɔ̱t ikä, dee ran luɔ̱ŋ kɛ yɔ̱t ikä kɛ ɛn wi̱cdä cɛ gɔaa, dee ran luɔ̱k. Ca dee post ni jɛ kɛ social media. Cɛ gɔaa. Ruac ɛmɛ lat ni yɛ Nuääri. Nuääri. Wuni yɛn. Lueekɛ dho̱o̱l ɛ cuali ti ar kɛnɛ la kal. Wëë pak cia kɛ luek. Mɛn Europe ti kɛn thi̱n ɔ. Ci kɛn bi cieŋ thi̱n a gɔaa. Kɛ ɣöö yil yili ci kɛn gɔw. Yam tuur cɛ gɔaa. Ɣän mi ci riɛk kä jek kɛ ji̱n gua̱n tɛɛrɛ. Kä tëëkɛ ti la lɛl ni wen kä ɣöö Bravo Kiss a tenɛ, Bravo Kiss a li̱w, Bravo Kiss a yɔ̱ŋ. Kä ci ben jɔŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ cä yɔ̱ŋ ci rɔ ben kam nhial ɣöö cä nyaŋ näk. Guic yɛ di tek. Guic yɛ di tek bä. Guic yɛ mɛ ji̱n di ruac. Ɛ cɛn ku lan ni ji̱ dhuaara, cɛn lan ni ji̱ käny, cɛn lan ni lɔw, ni puɔ̱nydiɛn kɛn dɔk, kɛn ji̱ dhuaarun kɛn dɔk, kɛn dɔk, kɛn dɔk. Dee ji̱ nyar ri kɛn, dee ji̱ näk ni kɛn ma gurä. Kön problem dan ɛŋu? Mi ca ku thiec kɛ ji̱ kön tämɛ cäŋ ci riɛk ji̱ŋni ji̱ in tämɛ ma. Mi la riɛk dee gari Nuääri. Nuääri wec gua̱a̱th. Mi lo̱k ɛ ɣöö cäŋ ci riɛk ji̱ŋni kɛn tämɛ dhɔl ɛ tɔ̱ gari dee wɛɛn. Kɛ ɣöö cikɛ cuit, cikɛ cuit. Muc kɛn kɛ tɛr mi dɔ̱ŋ mi cäŋ ci na nyuur run. Ci kɛn ɛ dee mi lat. Ko la guan tɛr mi ci cup ko bi na nyieny. Bi na rɔ näk thi̱n ɛ tɛr mi la guan ko bi na, ɛ tɛr mi bi na wɛ nyuur thi̱n run kä ba wä lat. Tɛr ka̱ny ni baŋ kä social media go̱r kɛ ni yio̱w kɛ jiök nath wala go̱r kɛ ni followers kɛ jiök nath a ran. Ana ca naŋ thi̱n. Yɛn nɛy dee kɔn tin dɔ̱ŋ ku wut i̱ cuali TR Crazy kɛnɛ la kal. Tin nɛy tin ku ɛ support. Ci pɛl kä yɛ. Ɛn bɛ lar secret ɛmɛ for free. Gari. Dɔr yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ko näk yɛn ni kɛ kɛn gan mani kɔn. You get? Näk yɛn ni kɛ. Näk yɛn ni gan mani kɔn cia nhɔŋ ni kɛ at all. Ko mi ci dɔr. Thara mi dee riɛk ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n gua̱a̱dä ni kä gua̱a̱dä kä ruaadä kä di̱i̱r ɔ yiël thi̱n i̱ ɛn. Alo mi cä yɔ̱ŋ, mi cä yɔ̱ŋ nɛ kɛ yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ. Yo lo ci riɛk kä jek kɛ thuɔ̱k ala kɛ thuɔ̱kdɛ. Dee ji̱ ku näk kɛ dɛr baaŋ. I̱ dɔ̱ŋ i̱ ji̱n moc Bravo Kiss riɛk ɔ. Dee ji̱ ku nyiɛk baaŋ ma gurä. Dee ji̱ nyiɛk baaŋ sambala baaŋ. Gɔaa. Gari. Wut cuali TR Crazy thil ni problem. Ram ɛ bi jak ko bi nɛ te problem ɛ wut cuali Key Deng. Ko Key Deng mi ŋäc jɛ bɛ kä Africa cɛ ŋäc ko bi nɛ ben ji̱ kɛ jɛ. Ko ten cɛ te cɛ lɛt kä nɛ kɛ ti jiɛk lɔŋ ti ŋuɔn ŋuɔth. But mëë go̱o̱rɛ jɛ ko bi nɛ gua̱c kɛ jɛ, ci nɛ bi lɛ ji̱ kɛ jɛ, cuɔ nɛ moc kɛ ŋa̱ni. Kɛ ini mini ti nan nan bɔ ti bi nɛ kulɛ rum kɛ kɛ. Mi ŋa̱cɛ nɔmɔ mi ca jay ɛn bɔ Ciɛn duŋdä ciɛn a tɔ̱ lɔcdɛ jɛn ɛ guic i̱ nɛy diaal tëë dɔ̱ŋ ci ruac kɛ ciötdɛ, ci ruac kɛ ciötdɛ kɛ piny, ci ku ruac kɛ ciötdɛ kɛ nhial, ci ku ruac kɛ ciötdɛ kɛ ŋu. Ciɛn ɛ bit kɛ ji̱, ciɛn ɛ bit la latdä jɛ. Ala tin diaal tin dɔ̱ŋ la lat kɛ naath kɛ piny kɛ piny ciɛn ɛ ti thi̱n. Jɛn ɛ kuay lɛ jiök i̱ jɛ nya jiɛc jiɛc. Nya jiɛc jiɛc cä lät kɛ mëë cɛ ben poth. Nya jiɛc jiɛc tëë ram mi cɛ yɔ̱rɛ kɛ ta̱a̱ kudɛ. But ram jɛn kui̱ jɛ ɣöö ram mɔni te telephone te kɛ loud speaker. Te jiök gat mɔ wa yɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Ey, gat ŋu kädä, wuɔrɛ thi̱n nɔmɔ cua rɔ̱dun mat thi̱n. So like this. Bɛ jɛ lɔŋ ko bi ji̱n ɛ lueek nath kä social media kä kɛ piny näk ɛn a bɛ jɛ lɔŋ. You get. Cɛn bi la lan ni kui̱ gan mani tɛt panani. Kɛ desperate gua̱th ɛ ti kɛn thi̱n ɔni. Ci kɛn ɛ dee cupi kɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Cuɔt ɛ video ni kɛ any time. Lɛ kuak kɛ any time. Latdä yio̱kä gua̱th ni te latdä kɛ thi̱n. Some of them, they are focusing on their things. Please. Mi cɛ wee lɛlɛ duŋdä mi ka̱n ni kɔt curɛ mathin. My brother Wing Boy yɛn dämaari Lul Simon, mi cɛ wee lɛlɛ nyiŋkä curɛ mathin. Please be away from my stuffs. Mi ka̱n ni kɔt cu bä kä kuakä. My brothers. Cɛ yɛ luäk kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛn gua̱a̱r rɔɔdɛ kä ɣöö mi wi̱i̱ ben rɛy kuaŋnikä. Mana kɔn cä kɔn bi naŋ ɛn dhɔran. You get? Okay. Nɛmɛ ca cɔl i̱ prank. Ɛn prank ɛŋu? Ɛn prank ɛ mi ka̱a̱ŋ ni na. Ɛn cɛn ka̱a̱ŋ ni na. Nɛmɛ ni a true life story. Lakin ɛn wet a raar ɛ mi cual attention. But nɛmɛ ni a true life story mi ci tuɔɔk mi keni mi nɛn kä ci nɛn. Cɛ ben tuɔɔk kä ɣöö kɛn yɛn nuääri tin wur kä ɣöö go̱o̱r yɛn mal, go̱o̱r yɛn gɔɔy South Sudan, go̱o̱r yɛn gɔɔydan. Ɛ kɛn yɛn nɛy tin dɔlä. Kɛn yɛn nɛy tin dɔlä, dɔlä kä social media. Ŋi̱i̱c yɛn min tuɔɔk. Nɛy tin dɔ̱ŋ ku kɔn kɛ lɛ nyir. Kɛn kuɔl ɛ yɔt kä tɔ. Kɔn i̱ ti kɔn kui̱ kɛl kä nyir kɔn rɔ bɛ te mi bi kɔn ɛ jek. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. Nɛy tin kɔn i̱ nyir kɔn kɛ kɛn kuɔl ɛ yɔt kä Bravo Kiss ba i̱ jɛ kä $1,000, Bravo Kiss ba i̱ jɛ kä 2,000, Bravo Kiss ba i̱ jɛ. Ɛn nɛ mi go̱o̱r ni yio̱w. Ɛn tämɛ dee tekɛ almost 3,000, like 300,000 US dollar. Mi go̱o̱r ni yio̱w. A yɔr kɛ man, ɛmɛni, David Ray Nyakieri. Which mean, yani, David Ray Nyakier, a ram mi gɔaa. You get? Lakin, problem dä jani, problem dä ɛŋu wä yɛn guic ni ɣöö bia wä luäŋ ni yɔ̱ŋɔ? Ɛŋu wä yɛn guic ni ɣöö bia wä luäŋ ni yɔ̱ŋɔ kɛ yio̱w ti wä yɛn kɛ naŋ, wä yɛn kɛ no̱ŋ diktor direct? Ma wä yɛn luäŋ ni diktor, ci yɛn luäŋ ni jɛn yɔ̱ŋɔ mɔ. Kɔn yɔ̱ŋ, jälɛ kä car ni ciaŋ gui yɛn, gui yɛn, gui yɛn, dɔl yɛn jɛ, dɔl yɛn jɛ. Lakin mëë ci riɛk dee mëë cɛ ben tuɔɔk. Ciɛn go̱o̱r ɣöö di, ciɛn go̱o̱r ɣöö bia moc ni jɛ kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w tɔ̱ ci kɛn wä kɛ jɛ ti bi life dee change. No, kɛ yio̱w ti wä kä diktor direct. You get? That means ci yɛn change ni jɛ, ci yɛn luäŋ ni ŋa. Ci yɛn luäŋ ni, kä diktor dhatu dɔ̱ŋ cɛ bi la wä luäŋ. Bɛ yio̱w bɛ kä naŋ baŋ. Bɛ wä jiök bia wä naŋ ni kä India. Things like this, we need to change them. Jɛn ɛ kua lar, please. Yio̱o̱ku mi ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Ku kɛ keep. Kä canɛ buɔth in dan in tekä community dan canɛ jɛ woc. Komɛ no̱ŋ kɔn rual a di̱i̱t mɛ. Kɛnɛ misunderstanding di̱i̱t mɛ, kɛnɛ kueth di̱i̱t mɛ, ɛ buɔth. But ɛn buɔth bi woc ŋa̱n, bi woc ni kɔn. You get? Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn tëëkɛ mi cä lat. Kä go̱o̱rä ba lat yɛ tämɛ. Mɛ cä lat dɛ kɛ nhiam bä kɔn yio̱ŋni yɛ malic. Min jiök yɛ malic kɛ jɛ kui̱ Gat Macar. Kui̱ Gat Macar yɛ cä lat dɛ nɛ. Kɛ nhiam bä kɔn lar wä malic. Wut cua Riɛk Macar thil ram leny kä yɛ thi̱n. Thil ram leny kä Riɛk Macar. Yɛn diaal te ruac kɛ daak daak ni, daak daak ni diaal ti thil ram leny kä Riɛk Macar. Kulukum cɛt. You get? Thil ram lenyä ɛ cäŋ ɛ ji̱n dɔk bä ɛ cäŋ ɛ ji̱n ɛ cäŋ ca i̱ cɔl ŋu Riek Machar ma ciɛ dee mi leny kɛ Riek Machar ɛn ca i̱ kuoth kɛ turumbo. Lakin nän la nhɔakä kuäär mi bä luäk. Kuäär mi jiök kuäär ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ ci na wä kɛ jɛ mi wä na jɛ ba jiök ɛ wan. Jɛn kuäär nhɔkä. Ba do̱ bi wee ilɛ nyiɛ kä Gat Macar ko̱ jiök kä Gat Macar ruac ɛmɛ tënɛ. Ka jiɛ Gat Guur ciɛ leny kä Gat Macar. My friend. Ɛ ji̱n ŋa mi dee yɛ leny kä Wa Macar. Jɛn cuali Father Big mëë ti nɛy rɛy ruɔ̱p ni a cɔl Father Big kɔn dhɔl cieŋ kɔn. Mi kui̱ cieŋ kɔn rɛy ruɔ̱p. But ko cia bi lɛ lo cia lɛ li ci kuäär, cia lɛ lo yɛn, cia lɛ la raan community, cia lɛ lo ci kuäär mi ba luekä. Lo mi ca luekä bi yɛn a kac puɔ̱ny nath jua̱a̱ŋ, mi ca luekä jua̱a̱ŋ, mi ca luekä. Nɔmɔ ni thilɛ gua̱a̱th bä kɔn naŋ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi bä kɔn naŋ thi̱n kulu kulu. Kɔn tämɛ cär kɔn cikɛ jiök ti la gueeni kɛn mi ca wee lat kɛ ciöt ran. Ɛŋu? Ran ɛ mistake ni kɛ lat kɛ banɛ lään thi̱n. Ciɛn thilɛ problem kɔn dhɔl dɔk diaal ti la kueth. Kueth kɛnɛ kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ kɛ ɣöö cä mistake Riek Machar ca lat. Bäs, thilɛ mi dɔ̱ŋ kueth raan kɛ jɛ. Kä ɣöö yɛ mistake Gat Machar ya lat cä lun ɣöö da̱a̱dä ŋa ɛn cäŋ gua̱a̱r da̱a̱bä. Mi cɛ mistake lɛl dee jiök mɛn a im nɛ mɛ mistake Gat Guur cɛ lɛt. Ɛn ci ɛn fool. You get? Kɛ kui̱c ɛmɔ. Message dämɛ jɔak garɛ. Wëë kä yɛ nuääri diaal, yɛ nuääri diaal, yɛ nuääri diaal tin ci wiee. Tin ci yio̱o̱kiɛn rialikä. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bakɛ jäkä tin ci kuakiɛn rialikä. Please, please, guys, I'm very sorry. Movie jɛ nɔŋ cɛ bä raar. Tɛth lɔaacdä kɛ yɛ. Tɛth lɔaacdä kɛ yɛ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ gaari. Canɛ dee luɔ̱ŋ kul kul. Ta̱a̱ ɛ mal. Canɛ wä jɛ kä TikTok. Tämɛ bä jiɛn. Bä wä kä TikTok. Banɛ ti diaal. Banɛ kɛ wä link up thi̱n. Ɛn mi ci liŋ kä ɣöö ɛn cä biɛt kɛ duɔ̱ɔ̱r lɔcdä, mana thilɛ mi te ni jɛn lɔcdä ɛnɔ. I'm telling you guys the truth. Ɛ yɛ panan diaal te ti te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti ya te kä South Sudan ti. Mi cä panan ca kɔt, ɛlɛ mi ca kɔt ɛ pankɛ. Mi ci pandu, mi ca kɔt cɛn bi kɔt ni pandu, bä kɔt ni ji̱ kɛ kɔt kɛ ciötdu. Ɛ ji̱n thiee kɔnɔ. My friend, mi ciɛ kɔt ko kɛ kui̱ Riek Machar. Bä kɔn ni Riek Machar nyɔk, ko Riek Machar jɛn thiek nɛ yɔ, ji̱n ci kɔn thiek. You are very young to me. Ji̱n kids, you come yesterday. Ɛn kɔn Riek Machar ci, cä jal kɔ Riek Machar nɛ kɛ mac gari. Kuoth ti nhial ɔ, mi kan lo, mi. Ga, yɛn ga, yɛn ga, yɛn ga. Yɛn te go̱o̱r like ni kä social media kɛ cu Riek Machar. IO bi ran gɔ̱a̱r IO bi ba. Kä lɔcdɛ guɔ mi ci ran IO. Cua nɛy moc disturb yɛn. Cua wi̱cda cua disturb. Cua wi̱cda disturb. Bi yɛn the real, bi yɛn kɛ bin kueth. Ko bi yɛn party kulɛ ja luɛk, sa? Bi yɛn real kueth. Bi yɛn real, bi yɛn kɛ kueth, bi yɛn kɛ woc, bi yɛn kɛ tuk. Ko bi yɛn party, bi yɛn kulɛ bi ja luɛk. Bi te party kulɛ ŋuɔth ce̱tkɛ mɔ cɛ ŋuɔth ɔn tämɛ. Nuɔ̱ri kar ti yɛn di. Yɛn wi̱i̱ a no̱ŋ ni ram mi ca lec kɛ wi̱i̱ nɛnɛ. Bia wee bɛ kɔr ruac. Ca Riek Machar ca wä kä Jubɛ. Ca wä yiɛn. Ca wä no̱ŋ na wi̱i̱ yɛn. I̱ ko̱ i̱ ca lec kɛ ca kɛ lɛl gɔaa. Ɛŋu? Mi ci jɛn nɔ garɛ bä wä ba lec kä ba kɛ wä lɛl. Bä lɛ ben. Yes, I'm mad because ŋi̱cɛ. Ɛn bärɔ jakä mad zatu ni ndarɔ wä ti kodi. Bä yɛ kulɛ la thuɔk. Ko yɛn ŋi̱ yɛn i̱ yɛ wä ram mi cia ram mi la mad ɛ jɛn la ya lɛ thuɔk kɔni. That's what I'm seeing now. Ɛn thuɔkun lat kɛ kɛ yɛ yɔ̱ŋ. Ca kɛ lat yɛ ram mi tek wi̱dɛ. Thuɔk nuɔri, nuɔri kɛ liw lat kɛ jɛ thuɔk ɛ yɔ̱ŋ. Ca lät thuɔk ɛ ram mi tek wi̱dɛ. Bärɔ ku lɛl a yɔ̱ŋ nin ti̱ti̱. Bɛ yɛ lath thuɔ̱ɔ̱kun diaal tɛn ca lät yɛ ram mi tëk wi̱cdɛ. You get? Nyiŋkun diaal bä cä ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔtdɛ cä rɔ lɛl i̱ cä yɔ̱ŋ. Nyiŋkun diaal cä ŋa̱c, cä ŋa̱c, cä nyiŋ Lɔɔk ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ Gaajaak ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Nathɛr ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Betiɛw ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Fangak ɛ ŋa̱c, cä nyiŋ ji̱ Gawär ŋa̱c. Nyiŋkun cä ŋa̱c kɛn diaal, kɛn diaal cä raan ŋa̱c bä i̱ ŋa, ŋa nɛy ti̱ni kɛ ŋa̱ni, nɛy ti ŋa̱ni. But canɛ lät, canɛ lät ɛ bum, let us be one. Kɛ kɔn kɛɛl, guys. Ɛ kɔn ca dääk, ɛ ji̱ lɔrä. Ti kui̱c kɛn gua̱a̱ wä kɛn thi̱n ɔ, kä kui̱c kɛn gua̱a̱ bä kɛn thi̱n ɔ. Ram kɛl kä nɛy kä mission, ram kɛl kä nɛy kä panani. Mission dä ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ nyieny kɛ na, mission dä ni ɣöö bɛ lo ni dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö bɛ kuɛn, kä kɛnɛ cɛ kuɛn cɛ luäŋ. But mi ɛ ben panɛn kä, bɛ ben kuɛn. You get? But ɛn puɔ̱n ɛn Bravo. Ruet, tuɔɔk ruet nyiet ɛ ka̱n ben, ɛ ka̱n ya famous. Ɛ ka̱n ni liŋ kä music industry. Tuɔɔk ruet nyiet ta nyiet da̱rɛ ti dik dik ti ruet. Cɛn bä dee, cɛn bä kä music kä ɣöö dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱r ni nyier. No. Cɛn bä kä music kä dɔ̱ŋ i̱ go̱o̱r ni nyier. Ba kä ɣöö ta̱a̱ kɛ mission mi go̱o̱r ni ɣöö bä tëkdu ji̱ ram mi nyier ɛmɔ ba gɛr. You get? Bi ruac i̱ Bravo ki̱th tënɛ, Bravo ki̱th tënɛ, Bravo ki̱th tënɛ. Run ba nyɔk ba age ba ji̱dɛ, age ba ji̱dɛ lɛ, ba ji̱dɛ lɛ, ba rɛy di cuɔ̱k ri̱ŋ ba cuɔ̱k thor bua, Bravo ki̱th ram mi gua. Jɛn. Kä jɛn in go̱o̱r kɔn. No, thilɛ mi dɔ̱ŋ. You get? Kɔ mɛ kueth yɛ tämɛ ɛ buɔth. Ɛn tämɛ mi riɛŋi di ku ti ni kuaku. Ɛ Bravo ki̱th dee lɛ kueth kɛ ŋu ma kuakä ti ti nɛ kɛ tiɛɛt. Lakin kɔn näk buɔthi. That's why kueth yɛ. Kä buɔth bi wuc ni ɛn run, madamar. Buɔth bi wuc ni ɛn run. Cɛn bi gak i̱ ɣöö ciek kɔn kueth i̱ ŋu kɛ ɣöö ba ŋa̱c i̱ buɔth tëë thi̱n ɛn ci buɔth ɛ kɔn näk. Ci buɔth ɛ kɔn näk. Ŋa̱c i̱ gua̱a̱ la buɔth thɛk a luny thi̱n. Mi buɔth ɛ näk bä ɣä raan kueth. Jɛn guic bän. Buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydan. Juɔc kɛ kɔn kui̱ mɛ kä juɔc kɛ kɔn kui̱ mɛ kä juɔc kɛ kɔn jɔkɔ kä juɔc kɛ kɔn nhiam. Ci kɔn thil gua̱a̱th, kɔn wä kɔn rol buny, ba kɔn joc, ci kɔn te buɔth. Kɔn wä kɔn kä Sudan, ba kɔn joc rɛy buɔth. Kɔn wä kɔn kä Libya rɛy buɔth. Kɔn wä Europe rɛy buɔth. Wä kɔn nikɛ rɛy buɔth. Buɔth mɔ bi thuŋ a, bi thuŋ ni kɔn. Kɛn puɔ̱nɛ, ɛn gat mi nyaŋ mi di̱n mi ca bi luɔ̱ŋ cuɔp bä te tet mi di̱n ninɛ. Mi bä thuk buɔth. Kä buɔth ba thuk di. Buɔth ba thuk kä ɣöö ɛn guut dɔŋ ëë ci li̱w. Ɛ cɛ yio̱w ti bilioni cɛ kɛ ba̱ny kä bɛŋdɛ kɛn ɛ lat yɛ. Kui̱c ɛ kɛn yɛ jiök ɣöö yio̱w te gua̱a̱ cɛ kɛ tɔ̱ gua̱a̱mɛ ba päl. Ba päl. Ɛn cɛn bi tuaak kä baŋ kɛ ɣöö mi wa tuaak kä baŋ run bi wa yio̱w kä ti bilioni wa kɛ tuaak kä baŋ run. Run wä riɛk ɛ wä jek kä dɔŋ kan kɛ nyuɔ̱th na. Kuak diaal bikɛ jiääk. But mi wä ɛn wi̱i̱ a ram mi dɔŋ mi ŋäc ŋuak mi go̱o̱r wä bi lek gi̱thi̱dä bɛ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w te te jek bä dhɔra ba la̱t kɛ kɛ bä masakin bä kɛ no̱o̱ŋ bä kɛ naŋ dhɔrä. Gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn cä tɛth kä ɣöö bi na cieŋ thi̱n gua̱a̱th mi di̱i̱t. Lan mi di̱i̱t mi ba lɛl ɔ lɔ a lan nɛn ti ŋäc ŋuak ci lan nɛn ti kui̱ ŋuak. You get? Lan ba täth ba i̱ moc kɛ duel thi̱n ji̱ ram mɔmɔ. Kɛ ɣöö run mi wa wä jiɛn cäŋ ka̱ny ni ji̱n duel wun ɛmɔ ka̱ny ni ji̱n thi̱n ɛ kut inɛ. Bi ɛ tim thawalɛ duel ɛmɛ lät ɛŋa, lät ɛ gar mi nyaŋ mi di̱t mi ca bi luɔ̱ŋ ɛ cop. Dhɔr ɛmɛ lät ɛŋa, lät ɛ gar mi nyaŋ mi di̱t mi ca bi luɔ̱ŋ ɛ cop. Ciötdɛ ɛnɔ cɛ teti ciötdɛ cɛ bi thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat kä cäŋ yɔc kɛn nyɛr wi̱i̱ car guam ba wä gat ŋanɔ. Ɛ gat nyaŋ di̱t wa wa. Ka naŋ a gar kodi ko tin gɔw tin cä lat. Ŋuan kɛ. Kɛ jɛn legacy go̱o̱r kɔn. Run ca lip dollar cä kɛ jek. Bä duel ba lat, bä duel kɛ lat. Duel kɛl ɔmɔ ba thur kɛ video, ba thur kɛ video. Ba lath gua lath ti thin. Bi yio̱w kɔŋ nyɔ ben. Bä duel dɔŋ nyɔ läni. Ba kam ram mɔ inɔ mɛ bä dhɔra bi nɛ lɛl kɔn city da kɔn nyiɛŋ ti dit. Ci nɛ diɛɛr ɣöö politician mɛ. Ci nɛ diɛɛr ɣöö ci politician yio̱o̱kiɛn käm nɛ. Ci nɛ diɛɛr ɣöö di. Guic nɛ ni nyiŋ kɔ. Kɔn nɛ ti dit. Mɛ latdɛ yɛ cɛ dee wä lɔc ram mi dɔ̱ŋ kui̱ ŋɔak. Bɛ wä lɔc ram mi dɔ̱ŋ ŋäc ŋɔak cause ŋäc jɛ dream wutkä la come true. Ca wee thank God. Mi ci Kuoth nɛ jakä ɣöö bi nɛ yio̱w lat ɛŋu nɛ kɛ kuɛ. Ɛŋu dee kɛn kɛ jɛ ɣöö ci nɛ life Nuäri ci nɛ gɛr, ci nɛ life South Sudan gɛr, ci nɛ life ɛ ram mi cuc ci nɛ gɛr. Riɛk ni ɣöö di. Nɛ kɔn te di̱t te South Sudan riɛk diɛn ni ɣöö jiäk kɛn yio̱w ɛ lo̱c cikɛ di̱t ɛ. Bi kɛn yio̱w bin di̱t ɛ jiäk ɛ lo̱c ci wi̱i̱diɛn lo̱o̱. Cuc kɛn ni wän rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cikɛ kuäär ni Kiir Nyɛl Diɛŋ ram mi can mi cuc rɛy ruɔ̱ɔ̱p ni wän. So mi cɛ ben cɛ yio̱w cɛ kɛ ben jek. Wi̱i̱ yɛn ɛ dee wä ni. Thilɛ gua̱a̱m mi dee wä thi̱n. Pälɛ kɛ cɛ wee tɛk wi̱i̱diɛn ŋuan. You get? So jɛn latdä kɛ ɣöö ɛn latdä yio̱o̱kä. Ala ɛn I don't care my advance. Ɛ jɛn ɛ tämɛ. You get? Ɛn advance mi latdä ni jɛ yɛ. Cɛ, yani ci mi jiääk. You get? And I'm here to teach you. Bä rɔ gaŋ, ŋa̱c ruɔdä bä rɔ gaŋ di. Di nyuɔth di, walai di nyuɔth di mɛn ni bank dɛ, mɛn ni yio̱o̱kä kɛ bank, kä thil mi di lɛl. You can't do anything. You can't do anything. You get? I'm giving you my ideas. And my ideas can help you too. Ɛn mɛ la go̱o̱r ni competition. Some of you were asking, Bravo Kiss, ŋu la luäk ran ɔ kä bi muc kɛ video. Cä wee yes. Ɣöö di. Ɛn go̱o̱r ni mi cɔal i̱ competition. Go̱o̱r ɣöö mi wi̱i̱ nɛn ji̱ ram mɔ. Luäk ran bä. Na luäk rɔ. That's all. So kɛ kui̱c ɛmɔ, thank you so much. Ɛn jɛn ɛn gar mi nyaŋ mi di̱t mi ca bi loŋ cop. Kiss Boy the baddest Negroes in town. Mi tëëkɛ mi kɛn cop lɔcdu. Kɛn bi video ko bi ko refresh. Kɛ mi ŋut i̱ ji̱n Kiss Boy ɛ yɔŋ. Kɛn banɛ wä jiŋ ni jɔɔni. One love, guys. Lɔcdä tɛth lɔŋ wanɛ kä TikTok. Canɛ wä rom kä TikTok.